Assam alongri longpat kapachingthurji aphan akemang pon Sivasagar legislator lapen Raijor Dal akehoi Akhil Gogoi pen akimi kangtangrak regional party kesengji aphan Assam Jatiya Parishad, AJP asong along patebok damlo. Sonsi songni chingrumpet pen akimi kesengji alam AJP akehoi Lurinjyoti Gogoi abang chekroidundedetlo. Regional party akimi keseng pen rat chari pangtangsi longri keroikomji aphan kedamtang arni Akhil Gogoi ningjelo. Laso alam AJP atum pen chingki chethanlo. Anparta AJP asong atum kroikredet setame kepakroiji aphan alangli baiponpo puta Raijor Dal akehoi ningjepon. Nelitum asong pen ke song akimi kesengji aphan chedonlo lapen non ke AJP atum aridengsi song kesengji alam dolo. Kebihek rat chari asong chepangrumpet pen akimi asong kepangtangji pura ning kachethe kedo alam kedamtang arni pherangke athengno vangdakpon. Sitame Lurinjyoti Gogoi abang halaso akrong aning hanghesi kacherapji aphan mathathedetlo. Anparta song kachipri pen akimi keseng aphante non kedobom asong angbong cherappet penta song akemang pachun un pusi ningjelo. News report, Karbi Anglong Live.